Unnuk manna Saarulliit perlukuinik Qajuusaliat, tusagassiivik nutaaq tusarfimmik taasaq Kujataanilu Innovation South Greenlandip Qaqortumi mittarfittaarnissamut pilersaarutaasa ilaat sammilaassallugit piareerpugut. Ilaatigut tassa Airbnb aqqutigalugu inuinnaat unnuisitsisinnaanerannik periarfissaq sammiumaarparput, isiginnaarluarina. Saarulliit perlukuinik Qajuusaliorneq nunatsinni avannarpasinnerpaami Neriunami savaatillip Angutimmarik Hansenip pimooruterujussuanngikkaluarlugu misilippaa. Taamaalioramilu tassa uumasuutaat misileernaarsimallutik. Maannalu attaveqarfigaarput Angutimmarik Hansen, hallo. Hallo. Saarulliit perlukuinik Qajuusaliorneq, qanoq isumassarsiarigakku? Tassa qangali takorloortarlugu misilikkusullugu. Ima, eqqaanerujussuarpoq taavalu aamma manna aalisagaqarfissuugami eqqarput, imartarput. Soqutiginnillualerneraanni siorna Islandimiilluta ilaquttagit Islandimi savaatilinngornikuugami. Nuunnikuugami. Taava fiskemeleerfimmi suligami. Tassanngaanniit isumassarsiaq qaffaqqilaariarmat nammineq misissuisaqattaarluni Google, internet, YouTube. Misissuisaqattaarluni tassani pimoorullualeriarakku ukiaq qanittukkut aalisaqattaaratta panertiliassatsinnut perlukugut iluatsillugu misilerarujooratta. Pimooruterujussuanngikkaluarlugu. Alutornaq. Taava qanoq suliarivigit? Panertitsiviuteqaratta dehydratorimik taasartagaat. Tassani ima sakkortulaartumik kissassusileriarlugu panerterujussuariarlugit seqimmalasunngorlugit. Taava naggataatigut aserorteritit marluk siullermik angilaartunngorlugu aserorteriarlugit. Taava aserorterit mikinerusoq. Qanoq ateqarpat. Food processorinik aamma taaneqartarput. Tassani aserorterlugit. Iluatsippoq kisianni aamma atortut tulluarnerusut atorlugit. Iluatsilluarnerusinnaavoq kisianni misilipparput. Misilipparsimi, tassa uumasuutissi nerilluarsimavaat. Tamanna oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Tassa nerilluarpaat. Aamma siornatigullu misilittareeratsigit maani arlaannik pinngortitap misileraalerani orpikkanik, qeqqussanik. Aamma nalunngilara Kujataani savaatillit tamakku atorluartaraat. Kisianni uku aalisakkat aatsaat misilippakka perlukuit taamatut panerterujussuariarlugit fiskemeliaralugit. Nerilluaqaat aamma ima nammineq fiskemelersisaratta nerukkaatissanik. Sanagakkit tipai taakkoqqissaap ilisarnaqaat. Nuann. Soorluuna aamma imminut pilersornermut iluaqutaasinnaasut. Ilaana, sunaluunniit annikitsuaqqat imminut pilersornermut iluaqutaaqaat. Aamma tassami tulluusimaarnerput taamatut annikikkaluamilluunniit imminut pilersornermut atorlugit. Tikisitsiortornersuaq ullutsinni atugaralugu annikillisaataalaarnera iluaqutaasoq sooruna. Qanormi takorloorpiuk, saarulliit tassa perlukuinik arlaatigut taamatut qajuusaliorneq, ingerlateqqissaviuk imaluunniit qanoq eqqarsarpit? Tassa soqutigisarpassuamik ilagivaat. Ima misissuisaqattaaginnavippunga ulloq manna tikillugu imaattoq. Taatigut annertuallaanngikkaluamik qanoq atorluarnerisinnaanerlugu. Tassa takorluukkama ilagigaluarpaa fiskemeliliorfimmilluunniit immaqa annertunngitsumik pilersitsinissaq. Misissuivunga. Pissanganaq qanoq inerneqarumaarnersoq. Angutimmaaraq tassa maanna upernariartulerpoq. Neriunami qanoq ingerlavisi? Upernariartilerpoq kisianni suli isseqaagut. Ullaaq 26-ni issippugut. Tassa ima sava meqquiarneqartoq tamassuma nalaani kisianni uagut maani kingisilaartarpoq aprili aallartereeraangat aatsaat meqquiaasarpugut. Aamma massakkut aalisakkanik sammisaqalaarpugut panertiteralita, kussartiteralita. Imatut sava suliassaarujussuaannginnerani immamut qaqissinnaasatsinnik sammisaqalaartaratta saniatigut nunami aqissi ukalli. Ulappusissuugut aprilimi savatut tunngatillugu. Aa. Tassa nillernerusarnera pissutigalugu aatsaat april aallartinnerani taamatut taamaaliortarpusi. Ja. Piffissami tulliuttumi tassa oqaatigivat savat aamma ulapputigisussaallusigit. Allanimmi saniatigut aamma takornarialerisarpusi. Tassa, ja, upernariartilermat unnuisarfiitigut taakku atorneqaanangajatsissaassapput. Takornarissat aamma taakkua ulapputigisissaassavagut. Saniatigut aamma nuliami saunartitsinerit aamma taakku ingerlattaramigit aamma taakkua aasiit ingerlatillattaassapput. Aa. Taamaasilluta aamma Neriunamit tusagaqalaarpugut. Angutimmaaraq qujanaq apersulaarsinnaagatsigit, sulilluarisilu. Ja, qujanaq ilissilu. Tassuugu allarluinnarmut saassaagut, tassa kalaaleqatigut Danmarkimiittut tusagassiivimik nutaamik pilersitseqqammersut attaveqarfigissavagut. Maanna Danmarkimut attaveqassaagut, tassa Danmarkimi kalaaleqatigut tusagassiorfimmik nutaamik peqatigiiffilioqqammersut tusarfimmik taasamik tipisiulaarniarlugit pilersitseqataasoq Muku Parninnguaq Kleist attaveqarfigivarput. Haluu Muku. Haluu Pipaluk. Pilluaritsilu taamatut pilersitsinissinni. Qujanaq. Tassa tusarfik peqatigiiffiuvoq. Sooruna pisariaqarsimasoq taassuma pilersinnissaanut? Tassa misigisimagami, immaqaluunniit misigisimagatta, Kalaallit Danmarkimiittugut, uagut isitsinni aamma uagutsinnut sammisut oqaluttuarineqarnissaat amigaatigineqartoq. Nunatsinni kalaallisut tusagassiorfiit KNR Sermitsiaq.AG tamarmik suliaq ajunngivipput, taakkua apeqqusersunngilagut, kisianni suliaat kalaallinut immaqaluunniit Kalaallit Nunatsinni najugaqartunut sammisuugamik, taamaakkamik misigisimagatta uagutsinnut aamma sammisut pisariaqartitsilluta. Tassami atukkagut maani allaanerupput, taavalu iliuuseqarfigineqarsinnaanissaat aamma ilaatigut pisariaqartinneqartarlutik. Tassa imaappoq nutaarsiassanik allanillu Danmarkimeersunik allattassaasi pilersitsisarlusilu. Suu. Ilami soorlu assersuutigiinnarlugu, qanoruna. Pulaartartut amigaatigineqarput, ila kalaaleqarput maani Danmarkimi kiserliortut. Taava amigaatigineqarlutik nammineq piumassutsiminnik pulaartartoorusuttut, assersuutaannaavoq. Bistandsværit aamma amigaataapput, meeqqat angerlarsimaffiup avataani inissinneqartarnerat ajornartorsiutaavoq. Kisianni aamma saniatigut kulturit pisut assigiinngitsorpassuit taavalu, qanoruna ila kalaallit Danmarkimiittut isumaginninnikkut ajornartorsiuteqartut annertunerusumik sammineqartarput, ila inuppassuugut aamma tamaani ajunngivissumik soqutiginaatilinnillu suliaqarluta maani inooqataasut. Taakkulu aamma tusarfigineqarnerunissaat pisariaqarsorivarput, ila isigineqarnitsinnut aamma taakkua pitsanngorsaaqataasinnaagamik. Tassami. Imaanngimmat Christianshavn Torvimi tamatta ingilluta immiaartuuttartugut taamaannginnami. Amerlaqaagut ilinniartorpassuit, utoqqaat uattullu ittut, inuunerissaarluta inuusut. Attaviit sorliit taava aallaavigissavisigit, soorlu radio, TV imaluunniit Pingaarnertut, ja, pingaarnertut nittartakkakkut nutaarsiassanik allaaserisanik saqqummersitsisassaagut. Sapinngisamik tassa ullut tamaasa, kisianni aamma takorloorparput soorlu podcastiliortarusulluta, taava Pipi Nathansen aamma tusagassiortoqaterput ila atorfinitsipparput, taava takulaariarlugu aamma soorunami qanoq suliaqarsinnaatiginerluta, taava aamma taassuma saniatigut freelancerinik suliaqartitsisassaagut. Aamma sapinngisamik assigiinngisitaartunik ila saqqummersitsisinnaasarniassagatta. Ataasiinnaavallaaleraangamik isigisut, aamma suliat taamaalisinnaasaramik. Taamaakkami tassa pissanganartorujussuuvoq, aatsaat taama aallartisaagami suut tamarmik naqqaniit nammineq qanorsuaq ilusilersorsinnaallugu, taamaakkami pissangatigisorujussuuvoq, nuannerunartorujussuuvoq. Tassa illit tusagassiortut ilinniarsimasuuvutit, nunatsinnilu aamma ukiorpaalunni sulinikuullutit. Qanoq ippa taamatut periarfissaneriataarluni? Tulluusimaarnaqaaq, tassami upperineqartutut taanna misigineq ima tunniussaqarsinnaasutut isigineqaratta taamatut aningaasaliiffigineqarpugut. Naak amerlanngikkaluartut ila, amerlanerusunik sulisoqarsinnaanngilagut. Ukiunut marlunnut 2,4 million tunniunneqarput. Taakkulu atorlugu tassa aningaasarsiassagut taavalu suliaqarnigut taakkua akilertussaapput. Kisianni periarfissarsiortuassaavoq soorunami, uanni kissaatiginerpaagakku aamma kalaallisut saqqummersinnaanissaq tassami Medianævniminngaanniit aningaasaliiffigineqarnitsinnut atatillugu piumasaqaataagami suliagut qallunaatut allassimassasut. Taanna uummatinngulaarnaqaaq, tassami kalaallisut oqaaseqartugut amerlaqigatta ila aamma pisariaqartitsilluta. Kisianni aallartissutitut imatut eqqarsarpunga ajunngilaq. Taava sulissutigissavarput, aamma kalaallisut saqqummersinnaajumaalissalluta. Tassa imaappoq massakkut danskisuinnaq saqqummertarput tassaasi. Ja, tassa piumasaqaataagami taava, qanoq, aningaasaateqarnerunnginnatta taava taamaammat taamatut pingaarnersiuisariaqarsimavugut. Kisianni tassa neriulluarpugut ila, nunatta soqutigineqarnerujussuaq iluatsillugu neriuppugut arlaatigut periarfissarsissalluta. Aa. Massakkut illit tassa ukiorpaalunngorpoq Danmarkimi najugaqarlutit. Nunatta soqutigineqarnera assut aamma sammineqartorujussuupput. Qanoq misigiviuk? Eqqumiilaarpoq. Tassami ila siornatigut, qanoq maani Danmarkimi najugalippassuit kalaallinut isiginninnerat, immaqa tamarmik taamaanngikkaluartut kisianni ilaatigut nikaginnippalaalaartumik pissuseqarsinnaasarnerat misigisarnikuullugu. Massakkut mumikkamik amerlanerujussuit ila tapersersuinerminnik takutitsillutik, nuannernerujussuarmik ila, saaffiginnittarlutik, oqaloqatiginnittarlutik. Assorsuaq nuannerpoq. Aamma eqqissiallannarpoq imatut isigalugu imminut illersortuaannarneq aamma qasunarsisarami. Taama assut iluarpoq. Eqqumiilaartuarluni. Qujanarmi. Tassa malunnarsimassagamimi. Muku taava isiginnaartut malinnaaffigerusukkunisi naak danskisuinnaagallartut allaqqisartussaagaluartut Facebookimi qupperneqarpusi, tassa Tusarfik malinnaaffigisinnaavaat. Ja. Aappi, taanna nittartakkami soorunami taanna linkeqassaaq. Taarsassaateqaraangat tassuma ikkuttassavagut. Aa. Soqutiginaq Muku Parnannguaq Kleist, qujanaq piffissaqarfigigatsigut, sulilluarisilu. Qujanarujussuaq. Tassuugu allarluinnarmik saalluta Kujataani pilersaarutit ilaat sammissavagut. Innovation South Greenland, tassa Akileraartarnermut Aqutsisoqarfik peqatigalugu Airbnb-mi unnuisitsisarneq pillugu periarfissat malittarisassat aningaasaqarnerlu pillugit pikkorissaaqqammerput. Tamanna sammilaarniarlugu maanna Qaqortumut attaveqarfigaarput Innovation South Greenlandimi inuussutissarsiornermi siunnersorti Pakkutannguaq Larsen. Hallo. Hej. Tassa pikkorissaaneq soqutigineqarluarpoq, peqataasut 40 sinneqarsimallutik. Imarisaa itisililaarsinnaaviuk? Ja, pikkorissaanermi iluani tassani sammineqarput. Attartortitsinissamut atatillugu iseqqanneq isertitaqarnissamut periarfissat. Aammalu skattetekniskimi pilersaarusiornermi tunngassuteqarluni. Peqataasummi suut soqutigineruaat aamma suut paaserusuppaat? Paasineqarusuttut tassaapput unnuisitsinermi akileraarutit qanoq periuseqarnersut, qanoq nalunaarutigineqartarnersoq, aammalu aallartitsiniaraanni kikkunnuk saaffiginnissinnaanersut. Tassa Qaqortumi mittarfissaq ammarpat takornariat amerlatsinnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Taannalu tunngavigalugu pikkorissaaneq aamma ataatsimiisitsineq ingerlanneqarluni. Maannamut Kujataani Airbnb-mik atuisut amerlagisassaappat? Massakkut arlaqareerput assigiinngitsunik unnuisarfinni attartortitsivisartut. Taavalu aamma malunnarpoq inuit arlallit soqutiginnikkiartortut amerlatsikkiartuaarnerat. Mittarfimmi ammarpat Qaqortormiut soorlu namminneq Airbnb-mik atuilersinnaanissaat periarfissanngussava? Tassa immaqa periarfissaareerpoq taamatut oqaannara. Tassa piumasut taamaaliorsinnaapput. Aa, piumasut taamaaliorsinnaapput. Aap, peqataasut periarfissanik malittarisassanik aningaasaqarnerlu eqqarsaatigalugu akileraartarnermut tunngasut aamma tassa ilisimanerulerpaat. Innuttaasut soqutiginnissagunik sukkut paasiniaasinnaappat imaluunniit sumukarlutik? Innuttaasut unnuisitsisarfimmik pilersitsinissamut soqutigisaqarani taava Innovation South Greenlandimut qaqugukkulluunniit saaffiginnissinnaapput. Aa. Unami siunissaq ungasinnerulaartoq eqqarsaatigalugu tassami mittarfittaanngialerisi aamma immaqa takornariat tikerarsuartalernissaa immaqa naatsorsuutigisimassavarsi. Pikkorissaanissaanut allanik assingusunik pilersaaruteqarpisi? Pilersaaruteqarpugut soorlu suliniuteqartunut aammalu inuussutissarsiuteqartunut aningaasaqarnermi kiisalu naatsorsuuserinermik immikkut sammisussamik pikkorissaanissamut pilersaaruteqarpugut. Aa. Taamaasilluta tassa una Airbnb-mut tunngasoq sammilaareerparput. Pakkutannguaq, tassuugu eqqartueqatigeqqilaassavakkit tamatumuuna Kujataani misigineqarsinnaasut pillugit suleqatigiinnermut tunngasoq tikissavarput. TV aatsaat ikissimagukku Innovation South Greenlandimi inuussutissarsiornermi siunnersorti Pakkutannguaq Larsen oqaloqatigaarput. Tassa maannalu tassa Kujataani misigineqarsinnaasut pillugit suleqatigiinnermut tunngasumik nutaarsiassaateqarnersi sammilaartussanngorparput Pakkutannguaq. Tassa Kujataata annertunerusumik saqqummiunneqarnissaa anguniarlugu ilissi Innovation South Greenlandimiit Air Greenland suleqatigivarsi. Tassanilu suliniutinut assigiinngitsunut aallartitaqaqqammerlusi. Tamanna qanorpiaruna imalik? Tassa immaqa Air Greenland suleqatigalugu illoqarfiit, nunaqarfiit assigiinngitsut tikippagut. Tassani siunertarillugu ukiukkut Kujataani takornariat suut misigisassaaneraat. Tassami suut misigisinnaaneraat. Aammalu siunertariniarlugu upernaakkut ukiukkullu takornariat maani Kujataanut amerlanerulernissaat. Tassa suleqatigiinneq Kujataani una takornariaqarnermut periusissiap 2026-mi 2031-mut tunngasup nutaap imaanik tunngaveqarpoq. Tassanilu takornariaqarnerup nunap immikkoortuani qanoq ineriartortinneqarnissaanut killiliussat aalajangersarneqarsimallutik. Tassani suut pingaarnertut anguniarneqarpat? Pingaarnertut anguniagaat ilaasa tassaapput takornariaqarneq annertusiartussasoq aammalu pitsanngorsaavigineqassasoq. Tamatumunngalu nunap immikkoortuani takornarianut ataqatigiinnerulernissaat pitsanngorsarneqassasoq. Taamaasilluni takornariat illoqarfiit assigiinngitsut tikinnerulerniassavaat, soorlu imatut illoqarfik ataasiinnaq orninnagu, taava illoqarfiit allat aamma assigiinngitsut orninneqarnerulernissaanut. Tassa. Ja, naatsunngorlugu takornariat amerlanerusut aalajangersimasuni toqqagassanik tikittalernissaat anguniagaavoq. Tassa suleqatigiinnerup ilagisaatut Nanortalimmi Uunartumi, Tasermiuni, Qaqortumi Narsamilu, sumiiffinnilu allani taamatut ukiuunerani nutaanik aamma assiliisoqarpoq. Sooruna taamaaliornissarsi pingaaruteqartoq, ingammik ukiuunerani? Ukiuunerani tassani pingaaruteqarpoq. Qanoruna ukiukkut takornariat Kujataanut suut misigisinnaaneraat taavalu aamma ukiukkut takornariat amerlatsinnissaat pingaaruteqartillugu. Qaqortumi tassa mittarfik 2026 ammarneqarnissaa qanillivoq. Kujataanilu aamma tassa periarfissat nutaat takkussuuttussaallutik. Piareersaatisi suuppat? Tassani pilersaarusioqataavugut mittarfittaasut nutaaq ammarnissaanut, ammaannersiortoqarnissaanut tassani pilersaarusioqataavugut. Taavalu aamma takornariaqarnermut namminersortut suleqatigiilerluarnissaanut maanna aamma sulissutigaarput. Pakkutannguaq, naggasiutigalugu Kujataa oqaatsit pingasut atorlugit Kujataaniinnikuunngitsunik nassuiassavakka. Qanoq nassuiassagaluarpiuk? Nuna kusanangaartumik immikkuullarissoq, qaqqarsuit portusuit akornanni illoqarfiit nunaqarfiit tikinneqarsinnaasut. Taavalu nuna qorsooqqissoq savaateqarfiulluni. Qanoq nuanneq tikillugu. Pakkutannguaq Larsen, qujanaq piffissaqarfigatsigut, sulilluarisilu. Qujanaq ilissilu. Qujanaq. Taamaasilluta unnuk manna aallakaatitsinerput naammassinialissavarput. Eqqaamallugu Facebookimi qupperneqaratta unnuk manna KNR TV likersimanngikkukku tassa kullulerlugu malinnaavigaluguluunniit taamaaliorusukkuit. Malinnaasugut 2500-unngorpata pooqattamik unnuk mannamik allaqqasortalammik malinnaasutta akornanni makitsiumaarpugut. Qujanaq isiginnaaravit, unnussiorluarinalu.